Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Liilafi Quraysh. Para iti katulagan kadagiti Quraysh. Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Katulagan maipapan iti panagbiyahe ti panawin iti lamek ken iti kalgaw. Falyabudu rabb hadzal bait. Babaam isuda nga dayawon da iti apo da iti daytoy nga balay. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Iti tagaited ti kananda no panagbisin ken iti talged no panagpeggad.